Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Imi aṭas i d-yessutren ad d-nerr Sɛidin Berka, ad d-nemmeslay ɣef waṭṭan-is, imi aṭas i d-yesfayden seg lehdur-is, nesnufket-itt-id daɣen ass-agi beddemma, imi aṭas n umeslay i d-mazal yid-s. Azul fell-am a Mbarka. Azul, a Masay, azul i wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt. Ad yili yid-neɣ daɣen Maziɣ amecṭuḥ, Maziɣ acennay. Azul fell-ak a Maziɣ. Azul. I wass-agi ad ɣ-d-tawiḍ tizlit neɣ ṣṣeḥḥa? Ad ɣ-d-tawiḍ? Cwiṭ kan? Ar taggara ad ɣ-d-tawiḍ tizlit, yak? Ṣaḥit ay uḥric. Tella yid-neɣ xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul fell-am a yelli, lɛeslama-nwen akk. Ad sen-fkeɣ akk azul i wigad d-yesmeḥsisen. Aql-i ddiɣ-d d weltma Mbarka, Sɛidi Faḍma, Sɛidi Mbarka. Ncallah ig Ṛebbi awal ara d-yini ad nǧaḥen fell-as medden. Nekk aql-i ferḥeɣ imi teḥla weltma. Tuɣal-d s axxam-is, s arraw-is. Akka ad iseḥlu Ṛebbi akk imuḍan anga ma llan. Ncallah, tanemmirt. Tella yid-neɣ xalti Faṭima n At Wuccen, d sser n tedwilin-nneɣ, d lbaraka i d-trennu. Azul fell-am a xalti Faṭima. Azul fell-am. Tura anda ulac-ikem yecmet. Ad kem-ɛuzz Ṛebbi, ala kemmini ur txuṣṣeḍ ara. Tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tedwilt, ad twalim isallen sɛan aṭas n wazal. Tanemmirt-nwen s umata.